Ciao ensemen. In'jamna è vargada dapi che Hurricane Matthew ha fatg gronds donns sill'insla Haiti. Varga otg persunas han piars la veta, adesso biars han schon survegniu agid, sto els habitonts a Haiti oz cumbatter encunter ina malsogna. Oz, suenter il hurricane Matthew a Haiti, spetgan persunas en certas regiuns aunc adina sin agid, perquai che punts e vias èn ruttas. Mo ussa datti aunc in auter problem, la malsogna cholera. Cunquai ch'els han buc aua schobra, ston els denteren beber aua tschuffa o dals flums e begls. En quels s'anodan fetg bia miardas e perquei sai l'aua bacterias da cholera. Ina malsogna fetg malsegira. Rodund 50 persunas ein gia mortas e duas ein infectadas. Per ch'ils carstgauns ein buc sfurzai da beiber aua tschoffa, porta l'Organisaziun mundiala da sanadad aua schobra e medicaments per gidar ils malsauns. Quei buc l'emprema ga che Haiti sto pitir. Avon sis onns ha in ferm tiaratrembel destruiu grondas parts ed in schazegia che varga 13 persunas han piars la veta. Haiti parta l'insla cun in'autra tiara, la Republica Dominica. Quell'insla ha num Hispaniola ed ensemen han els ina tresta historia. Agl onn 1492 ha Christoph Columbus scuvretg la insla Hispaniola. Columbus era in conquistader dalla Spagna. El veva il pensum d'ir surprender tiaras jastras per la Spagna. Questa pediau en parts dall'Africa, ell'America del Sid ed a Haiti. Leu han lu fundau las colonias spagnolas. Quei empei parts che s'udevan dalla Spagna eran denton lunsch naven. Al pievel han mussau agl agen lungatg e zunghiau da viver sco quei ch'els levan. Quei ei escha bediau a Haiti. Columbus ed ils spagnols ein buc vegni sco amitgs a Haiti. Els levan la tiara. Perquei han iniziau al pievel, han priu naven tut ad els, han mazzau els schi serescudevan e sfurzau da luvrar sco sclavs pels spagnols. Sper quei ein els indigens e morts vid malsognas chi deva avon aunc buc Els sclavs che han surviviu han stuiu runcar, poi ed erer tut las plontas dals uauls ed han plantau plontinas da café a cannas da zuccher. Caussas che creschevan a Haiti bia meglier che l'Europa e ch'ein vegnidas transportadas giu la mar per vender cheu tier nus. Biars dals sclavs ein morts ed els spagnols druvavan dapli luvrers. Perquei han purtau sill'insla sclavs da tiaras africanas che s'udevan gia alla Spagna. Suenter treis onns ein lu els sclavs vegni deliberai ed han astgau viver a Haiti en lur agen stadi. A perquei ch'els haitians d'ozildi ein oriundamein els sclavs dall'Africa, ei lur pial aschi stgira. Els haitians d'oz piteschan adina dalla colonialisaziun. Il pievel che viveva avon 500 onns leu ei morts o. A perquei ch'ils colonialists druvavan grondas pastiras per la rauba che levan plantar, han ei runcau tut ils uauls. Oz datti strusch uauls a Haiti che schurmegian els vitgs. Senza uaul han ei buc umbriva duront caliras, a duront grondas plievgias sella tiara memia schetga a vegn buc da tschitschar si tut l'aua, ascheia ch'ei dat grondas e grevas inundaziuns. Veis forza è schon fat teater en scola. Lu era segir sec nervus dalla premiera, poi che vus eis mussau per l'emprema ga vies toc. Questa fin d'jamna muossan giuvens acturs da Mustér lur toc, quei buc per l'emprema ga, aber tuttina ein els segir sec nervus. Pertgei els astgan mussar lur toc alla Biennala, la pli gronda fiasta da teater che dat en Svizra, a quella ei questa fin d'jamna a Sagogn. Els ein ils pli giuvens che muossan uonn in toc da teater alla Biennala e per che tut gartegia stoni trenar. Els ein la suletta gruppa d'affons che sepresenta denter tut las gruppas cun acturs carschi. Also je nervus ei tut a casa, perquei ch'ei vegnan ei glieud che fan teater, che san sco quei va. Et quels vegnan ad esser forsa in tec pli critics e per quei stein se dar ussa 120%. Quei ragazzi che niev et è de mirar sco els giogan, also es creschi, quei interessant. Ja, also, ich mein, in bi sentiment. El toc da teater raquinta la historia dad ina gruppa da buobas che volan campar e far fiasta agl uaul. Mo ellas ein buc persulas. In pèr buobs ein buc lunsch naven dad ellas. E quels vulan proteger la natira e guder il ruaus. Ja sun gnü ün poster da Pietro Lombardi. e Jan ha dau a mi l'emprema buna. Quellas han mo negins auters problems. Als buobs disturbi che las buobas ein era leu e perquei emprovan ei tut per che las van. Al toc da teater als affons giu presentau il zercladur vargau. Oz dessen ei mussar quel, denton en ina versiun pli cuorta alla biennala. Vul dir pli pauc text, mo pli sempel ei quei buc. E per els ei quei naturalmein ina caussa bia pli, pli grev. Els han gl'entir toc che san, ed ussa sto jeu dir halt stopp, nus mein cheu vinavon, nus vein exercitau ei, aber schi bia temps vein lu era buc. Lu seun da trenar, schi ditg ch'ins ha aunc la caschun, e da tener els polischs che tut va bein. Posta sainz termetter sin massa modas. Modern sco e-mail, normal sco brev, cun columbas tge e gliez datti, ni en ina butteglia. Ei dat brevs en butteglias che han traversau antiras mars a stai onns sin viadi. A per nus raschun avonda da termetter ina butteglia sin viadi. So, adia vai, ina ga scretta ina tala brev per termetter del Regno d'Or, ussa legein ina ensemen quei. So, sarà bein. Nus meinsa. Aber stopp inaga. E quei insomma lubeu da termetter messadis en buttiglias. Per la plü granda part la buttiglia vo ruotta aint l'ovel e zieva vainsa là bebels e quel ferischa pesch o dafatta iffaunts chi chi sun a giuver là aint l'ova. Alura es que immundizcha eigentlich. Mo sch'ins fa inaga per empruau, lu ei quei ina excepziun. Tschüss, bien viadi! Sin siu viadi dil Rendio d'Or dat ina massa obstachels che vala da surmuntar. Sper ina massa stortas vegn la è tegnida si da quei cheu. In'ovra electrica che tegna enavos ina part dall'aua per schai tras ina turbina per producir electricitad. Jeu sei la pigliada cheu, mo sche nus vein propi propi cletg, lu dumogna nossa butteglia il viadi leu atras. Ina scala da pèschs ei quei che procura che el lez san passar la ovra electrica sin lur viadis dalla bassa ensi ed engiu. A per nossa butteglia va il viadi è vinavon. Avon bien in onn ei ina tut speciala butteglia cun en messada vegnida anflada. Ella era varga 108 onns in viadi ella Mar del Nord. Record! Biologs englais vevan fiers la butteglia ell'aua per studegiar la mar. Ma mira con gitg che nossa butteglia sin viadi tras tut quellas stortas en direcziun Cuira. Ma per nossa butteglia è quei buc problem. Ella è grad arrivada alla punt, nu che ils dus reins vegnan ensemen. Per nus èsi temps da dir adia pel mument a nossa butteglia. Ah, mare? Ha, cheu ei ella. Avon ella giai un leung viadi, mara sche tgi dat lu risposta in gi. La surpresa, nossa posta ella butteia ei perfin vegnida anflada. Livio ha mess ella a Surrein ella Surselva l'aua ed ella ha fatg in liung viadi. Ok, mo tochen a Domat. Ma tuttina ei experiment ei gartiaus. Alla famiglia Gerber Pfaff che ha anflau ella ha dau risposta, seu mo di engraziel. Saveis seregurdar dad els dus, il Grumpy Cat ed il Thor, il giat bengal. Els dus ein stars ed han sin Instagram mellis che miran lur fotis. Nus vein oz anflau denton in auter star, ina ch'ei empau pli speciala. Sün Instagram es ella ün star, Ria. Ella es ün papagal chi ha üna ferma malattia da pennas e dal piccal. Plütöst la malattia da las pennas es uschè ferma chi nu creschan perfin ingünas pennas pü. E tiers vegn cha Ria nu po avair pervi da la malattia ingün contact cun oters papagals. Perche Ria nu survegn lungurus pissera sia patruna. Isabella Eisenmann ha vis al pitschen e gnü utschè tar ün veterinari e s'ha güsta s'inamurada. La malattia da Ria nu po gnir guarida, ma intant ch'ella po esser tar sia meglra amia Isabella ella cuntainta. Adescha, la Ria appara schon ina massa fans, empau curios eisi schon. So, io giavischel vus ina biala sera, toc la proxima ga a ciao ensemen.